Yan, this is Marang. Marang sa probinsya. Ato ning avray-avrihan. Kaso lang parang heraw daw. Hello? Dito man yun na. Wow. Hello. Wow. Kumain na kami ng isa, oh. Kumain na naman kami ulit. Sarap kasi para siyang lasang gatas. Nasarap talaga siya. Matamis. Oh. Oh. Daming laman. Ah, joke lang. Oops. Parang ano. Kuha na lang yan naman. Sarap-sarap. Oops. Yan. Sarap-sarap. Sarap-sarap. Gamo-gamo mo na. Gamo-gamo. Ito na yan. Tikman na natin. Ayan na siya, guys. Tikman na natin, guys. Ang sarap-sarap. Maya na. Kutsarahin, tinuturin na muna natin yan. Para masarap.